Koj ces koj rau koj lees tsi loj no ne, tuaj xwb ne, koj lees loj li Ob peb. Tsis yog ne, yog peb dua cov lawm. Peb yog cov coob. Hais ua cas rau ob tug no ces hais nam lav nam tuaj hmoov ua ntiav ntiav lawm hab. Kuv lub sab kuv tuaj ces hais no las yog tseem hais tsis yog kuv xyaa mej, yog mej xyaa kuv, kuv tuaj tsis zoo hais hab. Hnub no kom tsis ua hab lauj no ces yog kom ceev los koj kom mus tsis rau no ces kuv hais mej ib lus no. Yog mej tas sis yog mej yog nuav mej tas yog ib yaam dab qhov tsi kuv mej mus cuaj los koj mej tas cuaj ces cuaj ua li, mej hais ib lus rau kuv ua cas ne, mej tas yog cuaj cuaj ua li tab noj pub rab qab hnuav rab qhuav xwb os, xyaa los mus mej tsam los koj los tsis yog nyob ntawm mej ho tuag los tsis nyob ntawm mej xwb no los tsis txawm hais ib lus hais tias yog li, hais tias yog li ces kuv mus cuaj los li ces koj yog tshuab qhob noom tsis tau tav xwb, yog ua los qhob noom tav ces hais tsis hais los kuv cuaj los no kuv ua lawm li no ces mej hais paub ib lus li, mej ob lus no saib kom mej hais ua cas ne. Tab sis yog mej qhob noom ko tav ces mej yeej ua lawm li li las, mej qhob noom ko tav mej rab qab hnuav rab qhuav li ne. Yog li no ces yog mej caav ko no ces kuv ua tub caav peb lus mej txhob tu sab os. Ob tug tog tuaj qhov nyim ua plig ua xwb ne. Yog no hais no ua txawm nyob tawj los nug yeej li, nug tsis nyob li. Yog no ces ua no txwv na yog ces kuv hais peb lus mej txhob tu sab os. Ib yam tseem hais kuv hais los tas lus no las mej tsis txhob tu sab, yog hais tsis los tas no mej txhob tu sab. Ces kuv tuaj xaav has tas kuv hais mej no, mej tos mej mus mob mus nkeeg no las kuv hais qhov zam tod, kuv hais qhov zam haib, hais qhov zam haib tuaj kuv tsis yog tuaj zam hais tus nrho pib tsev. Yog kev neej kev yaig tos tsis saib mej no las, yam tseem hais kuv tuaj ua tham nyias puav cov saib mej, nyias kev noj kev hnav, kev noj kev haus nab qas tsi los sis kuv tuaj tsis laim mej. Cov nkaus nyias twb tsis yog kuv tsis saib mej, mej tsis saib kuv, mej laim mej ua ko xwb. Ces nim no ces kuv hais ob lus no rau mej, tiam sis yog li kuv ib puas ob ne. Mej tsis kho vas rau yawm tsuj li yam. Kho vas yawm tsuj, yawm tsuj ua dab qhuas mej, tsuj ua dab qhuas mej ua mas tsis yuav los yawm tsuj tsis los. Kuv mas kuv hais no los kuv yog mej xyaa lauj no mas mej hais tias mej yuav dab tsi no los ces mej txawm hais hlo, ho mej hais tias mej tsis yuav dab tsi li no los sis mej hais hlo, es kuv puas qaj no ne. Sab lus lawm, tas mej tub tsis ua tag nej khu na, mej tub tsis ua tag lawm, lub tas. Yog tub tug yam sab li hab, cov ko los mas yog tub tug yam sab li hab, muab los mas qhov ko los tsam mej caav mej zas tuaj, mej tuaj mus caiv, ob tug caav zas tuaj mus caiv xwb, ua no los ua li mas thaiv cov mej neb xwb lawm. Yog mej yam kuv nug mej tseeb na, mej tus qhov mej tseem laub mas tab sis mej sau lawm. Mas yim hnub loj mas mej tas mej qhov txhom kom li. Ib hnub loj mas mus coj nqab num mus lawm, hnub loj mas yog mej hais tas yam no mej hais no mas, no mas tib tib lus ne. Sawv tau neej los no sis mas ua, yog nyias tab tsis ua nws tub sab meem li, tau nyias mas tam hais sib hais no mas ib yam no lub ua mej tuav los no tsis los lawm. Hnub loj ua li mas hais tseeb rau mej no xwb. Hnub loj mas tam mus ua ceev li tab mas hais rau mej no lawm. Tsis mus tuaj tuaj nug muag lawm. Yog muag tas tam hais sib hais los mej mus los ces muag mus hab no los tsis cas mas tsis ceev tsis li lawm. Tshuav peb tsawg tus los sis peb lam nyob peb, peb lam nyob peb. Yog mej tas ua cas ua los sab rau ntev hab lauj no mas li cas ntag mas nim no los mas hais rau mej no hab, ceev ces kov ces kuv muaj teeb ces koj los mej ceev mej tuaj mob mej sab ceev rau koj los nyiam tuaj mob nyiam sab tus ua li no tus. Mej tim tsev ko ces tsis yog nyob nyob dib dib, tsis dib dib tus ces dab tsi los kuv los mej tus qaib tus npua txawm dab tsi txawm hu tsis hu los kuv los mej tus tuaj ceev kuv, mej tus tuaj ceev kuv, lam quaj tsis paub npaum dab tsi sab tim kuv tuaj paub lawm. Ua no los mas kuv hais tseeb rau mej no xwb, yog mej los yog ces tsis, nim no los mas hais rau mej no xwb, mej txawm yog ces txawm hais tsis hais los nim no ces mej yam tus ko mas mus ua li xwb lawm. Nim no tas mej mus keej cov tij laug cov poj sawv daws, tsis yog mas yuav tuaj cov no, yuav zaj lus, tsis yuav tus ua nkauj ua nraug, nyas tus twg yuav tus twg xwb, yim ntawd kuv kuj hais li xwb, nyas pheej twg yuav pheej twg xwb, tsis yog yuav thuaj yuav tsawm no tsis li lawm, tsis yog qhov dab tsi mas yog ua thiab lawm, yog tus dab tsi ua no los ua li mas ua lub neej twg xwb no lawm, li luag txawm hais twg xav ua pheej twg, lossis li luag txawm hais ntshai mej sib leeg xwb, mas leeg ces moog lossis yam no kuv tseem hais ob tug mas sib vaaj lug mus xwb, tab muaj qhov yeej saum kaum ces moog lossis moog li xwb lawm. Mas tsis yog mus saib mej lawm, nim no mej hla mus xwb ntag mej tsis mej li lauj. Ua no los ua li mas thaum no mas tias ntshai mej paub mus mus tuaj los ces mus tsis paub mej mas yog nam txwv li hab. Ua no mas ntshe mej yog tus thab sab tau no lawm, yog tsis tu kiag tas li lauj no ces sis ua lam ua li xwb, thaum no mas yam no xwb hais na. Yog no npuab hais los xwb peem lawm, nyias txaj nyias hais lauj no ces hais los mej pim li xwb lauj, ua li mas tas li xwb. Yog mus leeg mej mus keej mej mus los mas keej xwb tab mas thaum twg mej mus mob mus nkees thaum twg peb ceeb rau xwb lauj, kuj theem los li lawm, sawv daws kuj cia ua tseeb hlo li. Mas nim no mas peb hais theem los xwb lawm, ntuj mas tsis noj ntuj tsis yam lawm. Yog ho tas tseem lab lauj mas nim no peb hais theem los xwb lawm. Tov cas no, tov cas no mas tsis nyaj tis, tov cas no mas tseem thuv ob tug ua tub nyaj, kuv los ob tug mas npam ua me no xwb tus. Tab mas kuv hais tag tuag ne, nim no kuv hais tag tuag ne. Tsis tov cas, kuv hais tag tuag lawm.